Hello everyone, rok bahai tongbai fung kaham tini na blog lamsago gyang tabo video start khlai tongo te fung nimbo maimi rok songoi tongo chereti ge fungni kam pai sabiyoi ge 11 baji kha ge ang 11 o gas nasingmani ta gas buksa lama kinaro tonoi ge tabo phaimani les tarikni 3 ta o se phai sokpaisio gas gari ge ang home delivery khlai ta ang ke ba ayang uyang guru ge phaimani ke ba gas bo kisa late ingi thakata ani oro sokpainani ge tabuk ang gas payment rok khlai tongo te gas inko boi rok borok entry khai tongta ke ani chare na khai ta base betoni ri regraka ge tabuk gas ano rohonai o sakani tikhlai tongo ge tola tongnai ke tum buksa ke bor abo tisawi talang thalai ta hingke ke tabuk ano kalangai brok te bu guru guise phirok nai mandai ni si borok ke to hinge tabuk khai ang nogoto sokpaika gas no hingke basi son oro kabumani gangkai nogo sokpaiye ge ani chare no hingkai to o gate bisingo haike ni berepai toni ri regraka ge gate kholoka hingke bo phataro yang yang thango haino hingke kam rok khlaimai ang thango ta bondo na hanai kam ta khaina ang hingke ba oro no srapsa toni ri regraka te boni gari rok bo tongma bo omo bai thang tongra tong hunai bono toni ri khata ke bo thangoi tongjawai ko haino tam khainai khairo kibo haike no ma tongo bono logi logi ton khai ke bo kam khaimaya mano humaya mate kam rok to khaina nangnai chana nangnai he deba ke bono phataro phaikang ke bo o ayang khum ro blai ro tam tam no ha ro khere go khago kaba haini bagoi bono oro job matoni grau ta srap san bagoi thano oke tabuk to kam to paigra khake ke bono bhaike ang to ni nongna bisa phunuk manita ke tabuk ke bono muthunai gas bo nai phaika phungni simina singmani toni mani phase phalia nok bo lama kana nya hingke bahai bagoi phada phaikana phaya thangke manayo phayo thango phayo mangse yakunu ruwai suka hingkaino gas lang thangoi tongo nogo basi song murani simi nogo tikhlai tongo ta angke ba iko mai ke mangno lathi rurui matlang thango mane tamne daka rurui matlang gota kupung koplong hilik ga ke bai ke tinai taise yak saisong ka ba haini bagoi ga ga tikheno talang mathang jawata taise lama bujaya angma ba inge gas cylinder kuplung no ga ke omte khemangno देखে ढाका रोई मातु बुता गाड़ी चक्का कोई रुमानी हाइके आमते खेमांग तो मातु बुवा का गैस सिलेंडर पुक्सानो कांके हाइनो दलांग थांगमानता के लामा बसे बाइको हाइके न मा चली जाओ तैसे बुरी ब्रक न के बुकरिंग मा जरा अंगो obo hingke sin oro bithi blai tongo yakung samani tei robomani jagarago theka hingkai hamota hingke haini bagoi ang obono tabuk khagoi nariknai hingke sarigo singko kam rok paikha kai ang phungnai ta haini bagoi tabuk khagoi narigoi toninai tabuk khai ang jere rok muthu baiye kisa songko sarini satre rok sogoi mani jora hingke topigoi theui naikha hingka kisa moto ma haibungo kisa tam bahan rok sotonjak ma haingo ta 20 tahan au 20 kusu bota o blai gisa tongthok ma haile ungo to haibona asuk ani to tam sanai tabo hingke ama dugani phai sokpaika sa horni 7:30 bajioi tongo hingke ama ri katal pai tu mani dang ke jeng tabuk khulugoi naina nai tonglaio hingke bo dugano ri rok phalbla ri gnai rok ta hingke bo pai tu phaio obo tu chama thide hana kalai tam hana kalai sai mali ang bo hingke bo pai tu phaio mo yago takjak yata obo khai to tado takjak nge bo naitok jak bo pai tu phaikata ke tongkha kai to jekono jaga nangi phan tonga ke bo kani thangman ni jaga rok phano tongkha ke bo kani thangman hanai bo pai tu phaikata ke jeng abono khulukoi tonglai ke ang wansukoi tongo abono ulo kam ke phunglai te photo rok te reels rok khlai phunukani hanai hingke dabu hingke thunani jorong kani hingke aske yakung samani tini mura saka kaso nokor wngmang gas rok tuimani ta hingka ke pula sanjao hingka ke ang noko bithi se phulka hingka ke tabuk tisang obono phulnai ta blai to phulliya
Tabu hingke fungni maimi songoi tongo hingke oro hingke to mui chakri kutugoi tongo kamko chakri songoi tongo hingke te oro hingka to dal tei soyabin khlaioi hingke koklo kisa tongo hingke cherai ni bagoi mui songmani ta hingke amoni pore hingka hingkai obo hingkai to mokoi songnani bagoi hingke ready khaibai kha hingke obo hingkai to kisa tamhinai khosawui chanani kwrwing hingkani hinui kisa rakha chicken chicken khlai hingke tei baad baki no hingka khe jotono paste khaibai kha ta hingke machine o hingka khe tabuk ang thok rok rwui akoi tei mosor rwnai hingka khe abo khe pastfuron rwnai mwkhoi songnai hingke no ang salsa mwkhoi songmani kaham khe phunukano curry chicken sabano khaika hingke ang kha khe to tamhinai anaros no hingka khe mwkhoi songoi bangni bisi chajago asuk khe thokjago haini bagoi hingke ta pai tubukha hingka khe nogo ang tikam tikhe mangno songoi rok chajago ta hingke to uansukha tini mui chakri bo songmaba hingka khe tei logi o anaros mwkhoi bo songrwani hinui ang songoi tongo hingke tabuk phungo songkha hingkai no tei sari rogo dipor rogo bo omo sogoi tongoi ta hingke ta bwtui rok rwui kutubai kha hingke no ang to kwtui bisi thokjakma ba hingka khe iko tharu ri rwkha ta kwbangma khlaioi hingka khe amoni pore hingka khe to iko mohai wngtha kha colour hingka khe kisa bwtui kwbangkhai no ri rwkha hingke dal song bai tongkha na hingke moni to baigra kha ani mwkhoi hingke mairok chawui chwng tabuk thanglai. Tabuk hingke gari kanani bagoi thangoi tongo hingke gari to fai sokpaika darani gari hingke ani yakung aswk samani bari suka himnani kosto wngsuka hingke ba hingke khumulongo kisa thang naino hinui thang tonglaimani tei fai bo sokpaika chamber o tabuk chwng nasingoi tonglai borok bo kwbangma wngjak aswk yakung samani belai himka hingke tebo bari o ta teisa ni cherrai ganang bono rothari maya hingke tebo kosto haini bagoi haike tongoi to chuglak hinui bithi rok phano chawano naijakano hinui phaimani ta hingka khe ulo naijaknai bithi rok chabani pore saimanani pomohai yang cherai bo bini papa bai achugui tongo hingke cherai bo mirikmani yang waisa thalo muchungjago hingke bono oro kon rokom khe achugui toni ready raka boni papa no mang rutugo ta boni papa bai to tamhinai aswk ma tongyafa hingke bono mang rwtharnani hinui nainai tongo hingke tabuk to ang phaikha kisa malainai tei kok rok sanai hinui ani yakung bo aswkhe sasukha hingke phunuk naigra nata naisingui tongo hingke ang kisa kongrai wngjak to haini bagoi voice over aswk tamhinai khorang khe khaimalia hingke tabuk ano injection rok rwnai paikha tabuk khai cherai bai khlai bai tata tabuk khai sarini kam rok to paigra kha ke nog rok bo haino jai khaijikya kisa jugan tongo dugan thanani bagoi dugan o ta kisa mui phalnani bagoi ko tamhin bari o mikithang kaijak tongmani ba tamhinai ta phantok ek motha dui motha tongo hingke berdi bungkha khe kisa phalnani ta hingke chaibo chabai maiyabla hingke ba haini bagoi hingke tabuk ang bwkhwnai rok khalnai cherai khe eyang patro tini doctor bo thangka haini bagoi nog rok se rigi lagai tongpaikha beyang jani ri rok mongbaikha saisi malia hingke do malai ano thangfru baba ayang khorlaikha busa biskang khaiklai tongkai mikithang phalna bagoi thang tongta chini ang gani darani dugano toni ri lama gana ba ke no phunuknai tam iko opeka bisingo no ang mikithang phalite naimani tongo baikang tongo tei ang kota phantogo dui motha tongo ta
Hangkai sing tabuk lama shop baika dugan to dugan to ta ke jaga no phalan rabi thang no i kor ta tok phalai ta jang mi kutung nai buran chubu ba mayo bari bo mai kai oh mayo asake chubu kotor ko boy sabu man kha kita go dugan to kholo ya kota ke yang onai re kiri oh mani kira to ma abu ma khasi sabran isiyo to ni re de kanu ke aski kiri kha ya ma aski ko ma chubu dugan kha to op kho gai ora ko phal ka tok phal to yang som ni yang te thang man no yang te phal ta sung khai yang te thang man chi no ko yang ka ta man dai thang man ni lama yang ka chompo no ko thang man ni lama dong thong man ni ora no ba sip sip yang bu phang ta lo asu ki tok khau eng mui rok phal ba yoi ka asu ki tong kara kha chere ki to bu pha bai thang man ni yang go kit ket dok thang ma le ta ba al bai pikha asu ki tong ka khata ti sap se to kan ki no ko thanai ya kung saman do kisa truk truk ham sau ni tong kha tong thak trok to ang kala kha hi ma yang mani asu ke man su ka chere yang kha bo mirik ma bai thi tong yang ma bai ya kung sama ba bu su kosto ta bu khai ham drop no ang kha